La ia orçamento ba autoridade local sira susar atu promove dialogu ho comunidade hu di prevene conflito. Chef suku Fatuada Marcelino Suarez ateten durante ne autoridade local sira la bele halau atividade suku sira ho dia tamalai orçamento ho dia apoio ba atividade suku nian. Ami la ia orçamento apoio atu. Alu dialogu. Au nia mandat kinan periode ruang matina indane 2023 ne presi kalu di sam mabe durante na ami laiha apoi orçamento para atu halu dialu o komunidade sir Marcelino Suarez aktuir nia parte laiha puder atu bele organiza komunidade ho di bele partisipa masimu iha elisau parlamentar ne bese akontese ya tempo bese papel o isa komunidade bele partisipa iha eleição final 5 Mei 2023 em sua excelência até onde dia da parte comunidade atu bele participa mas vi amitau ami hato saída baik tene comunidade sira tamba ami ronai ami nia lideran sira balu hate ne deit maka tun mal mai be lai ha consciência ida paciência ida atu aku ak malu lai halo amitau ami trauma partido ia para atu kontribui Hanoi atu halo desenvolvement kontribui atu halo desenvolvement atu hasai kapasidade populasaun ninia poinsa bele hetang tami pas ia itena relaran mabe ami rona ade Dadaung ne otorare lokal sira hetan de torsamento operasional komontante ne beki ko di dificulta chef suku sira tu bele realiza atividade sira sukularan Jombosku Bemide Simenes GMN.